soir de Bretagne. Sur les coteaux pâlis flotte une ombre indécise. Au portail de la ferme, une femme est assise, qui, d'un refrain breton vaguement fredonné, dans ses bras rendit berce son premier-né. Sous le corsage étroit, sa main scie son buste, pointe de jeune sein, gonflé d'un lait robuste. Son regard, à travers le ciel mourant, poursuit un song gelé de mère heureuse. Dans la nuit, qui déjà sur les champs soupire, se condense, monte un bruit de sabots qui sonne en cadence. Le pas s'approche, un homme apparaît, vigoureux et svelte, balançant au fond du chemin creux, son torse soupant sa veste accrochée à l'épaule. D'un geste bucolique, il porte en main la gaule, dont le haut encore vert s'achève en aiguillon. Il dégage en marchant une odeur de sillon. L'âpre et saine senteur de la terre éventrée. La femme, à son aspect, dans la ferme est rentrée. Une lampe, soudain, comme un signal d'amour, brille. L'homme franchit le paillé de la cour. Derrière lui, le col tendu, la croupe est haute. Ses bœufs cornoyaient obliques côte à côte, vers les tables où le foin s'émèche au râtelier. Quand, rapus, ils ont clos leurs yeux en sommeiller. On peut voir, comme au temps divin de l'Évangile, par un carreau de vitre enchâssé dans l'argile, une étoile posée son rayon caressant sur les grands mufles roux qu'aima Jésus naissant.